Nyob zoo nawb ib tsoom phooj tsoom ywg. Ntawm no kuv yuav coj nej los mus saib txog txiv txhais. No kuj yog ib co txiv txhais thiab txiv mam mib. Lus Hmoob peb hu tias txiv plab nyug, lus Nplog lawv hu tias txiv mam mib. Tsoom saib sawv daws, lub sij hawm no, lub nyam no tej txiv plab nyug los yog txiv mam mib kuj siav siav kawg nkaus li lawm na. Siav siav kawg nkaus li. Cov no kuj yog ib co txiv mam mib uas cog nyob rau ntawm kuv teb ntawm no. Tsob no kuj yog ib tsob, lus Nplog mas lawv kuj hu tias maib kej no, tiam sis peb lus Hmoob xyov ntoo dab tsi. Ob peb hnub no ntuj kuj los nag thiab, tiam sis los nag tag mas tshav ntuj kub tiag tiag lauj tsoom phooj tsoom ywg lauj. Ntuj mas txawj kub tiag tiag li, tsis paub tias yuav los nag los yog yuav yog li cas. Ntuj txawj kub tiag tiag li, kub tas zaj tas zog li lauj. Es kuv coj nej saib na, coj nej saib hais tias kev tshav ntuj kub no nws kub npaum li cas. Ib tsoom saib sawv daws, lub nyam no kuj yog lub nyam cog nplej los yog lub nyam cog qoob cog loo pob kws kawg nkaus li lawm. Yog no tshav ntuj kub kub los sawv daws tej qoob tej loo xyov cog yuav tuaj zoo los tsis zoo thiab, tiam sis raws li peb nyob chaw qis no mas tshav ntuj kub tiag tiag. Hais txog qhov yuav mus cog nplej cog pob kws ces ntshe cog tau los yuav tuaj tsis tau li na, tuaj tau los ntshe yuav tuag tag li thiab, rau qhov tias tshav ntuj kub dhau li lawm. Ces tsis paub hais txog qhov no. Ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuj yog ib hnub tshav ntuj kub kub kawg nkaus li, yog li no kuv tuaj txog ntawm teb no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis kuj hais ib lo lus nyob zoo rau nej sawv daws tias lub sij hawm no tuaj txog ntawm teb no tshav ntuj kub tiag tiag li. Tawm mus rau ntawm sab tshav ntuj ces yeej tawm tsis tau li ntag na, ces yeej yog nyob nkaum ntxoov ntxoo nkaus lawm xwb. Cov sab puag tom no kuj yog teb ntoo yas, kuj yog ntoo yas na. Cov no kuj yog ib co paj doj kas laus los yog doj cas pas puag tim lub roob tim no. Ib tsoom saib sawv daws, puag saum lub roob saum no, lawv hu hais tias, saum no lawv hais tias nyob rau pem toj siab Loos Las lub roob puag saum no, lawv hais tias puag saum roob Pog Faiv no na. Tiam sis peb kuj tsis tau paub hais tias yog li cas lawv hu li ntawd. Nce nto plaws rau lub roob saum no ces ntsia rau nram Moos los yog ntsia rau Luam Npas ces pom teeb dawb vog qhov naj khoom ces khoom toj siab kawg nkaus li. Saum no ces yeej tsis, tej roob tej tsua saum no ces yeej tsis muaj dej li na. Ho los kiag rau tom ob lub dawm zaum no lub ncov tsua me no los rau lub ncov tsua tsob ntoo ntis zog no lawm ces nkag plho rau pem lawv lub zos toj siab Loos Las lawm. Ib tsoom saib sawv daws, peb cov niam txiv kwv tij neej tsa ua liaj ua teb ntsuab vwj vog raws li qhov nej pom no, kuj yog peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lawv nyob rau ntawm lub zos Loos Las uas lub zos toj siab Loos Las lawv tuaj ua. Puag thaum ub nyob rau tej no lawv kuj ua teb zaub, kuj zoo kawg nkaus li, tiam sis tsis paub tias zaum no lawv ua teb dab tsi rau lawm, rau qhov hais tias peb kuj tsiv los ntev ntev xyoo lawm ces kuj mus tsis tau txog rau saud lawm thiab. Xyov yog lawv ua teb nplej los yog lawv ua teb pob kws los yog ua teb dab tsi, tiam sis kuj pom ntsuab vwj vog li no, tej qho lawv kuj tseem tab tom rov rov nroj li no. Kuv Vam Zoo Hawj kuv muab tsom thiab rau nej saib hais tias nyob rau ntawm thaj tsam chaw no tam sim no tshav ntuj kub kub kawg nkaus, lub nyas no kuj yog ib lub nyas tshav ntuj kub kub. los tej niam tej txiv los yog peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lawv tab tom ua liaj ua teb zaws li no na. Ho sab puag tim tej no los puas yog lawv tej teb ntoo yas. Kuv muab rub kom lawv ze ze rau nej saib. Deb kawg nkaus li qhov no puag tid, lub ncov tsua no puag saum kuj yog siab kawg nkaus. Pom cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv ua teb zom zaws li no, kuj nco txog puag thaum ub peb tuaj mus ua teb zaub rau thaj tsam no thiab. Kuv kiag los kuv tus kheej los kuv yeej tau taug txoj kev no thiab kuv yeej tau mus tua nas tua noog los yog yeej nce nto plaws rau lub ncov roob puag saum no, li qhov lub siab siab, ob lub me me quav puag saum no ob lub siab tshaj plaws puag saud. Txog saum no ces huab cua txias zias thiab tsis tas ntawd los txog saud tsis muaj ib qho dej li na, tsis muaj ib lub dej hlo li, mas yuav tau ntim dej puag nram zos no mus xwb. Yog tias tsis ntim dej mus ces yeej tsis tau dej haus li na. Lub caij no kuj yog ib lub caij tab tom ua nroj zom zaws li no. Lawv ua tab tom ua nroj zaws no lawv cog nplej los yog li cas los yog lawv twb cog nplej tag lawm ho nthuav nplej deb deb ces pom tsis meej thiab pom tsis tseeb ces muab tsom li no rau nej sawv daws tau saib na tsoom phooj ywg na. Hnub no kuj yog ib hnub tshav tshav ntuj kawg nkaus. Yog li no kuv Vam Zoo Hawj kuv tuaj txog rau ntawm teb ntawm no, kuv kuj tuaj xyuas cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv tuaj hlais yaas zom zaws lawm. Yog li no kuv kuj tuaj xyuas kuv cov thiab kuv kuj tuaj hlais me ntsis me ntsis lawm thiab. Yog li no kuv tshav ntuj kub kub es kuv muab tsom li no rau nej sawv daws saib tias peb txoj kev ua noj ua haus ntawm peb lub neej ces nws nyob hnub no kuv coj nej mus saib li no. Hais tias peb hnub no kuv tuaj mus rau pem teb los yog tuaj mus no qhib ntoo yaas, hlais ntoo yaas na, cov nram no puav leej yog ntoo yaas. Lub tsev teb no yog kuv lub na. Es kuv Vam Zoo Hawj kuv los ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi los peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Es nyob zoo nej txhua tus tsoom phooj ywg nej sawv daws nawb.